Comite di RevPAR a topa cu a delinea un plan pa sigui mantene un producto di calidad. Lo haya refleho di esaki den asina yama Revenue per Available Room. Esaki ta un di e medidanan di e presentacion di sector hotelero. Un instrumento pa mehora esaki ta tambe e Aruba Certification Program. Na momento cu mas di 2.800 persona ta certifica den e sector, e reunion di comite di RevPAR ta señalando estrategia pa un meta nobo di 100% certificacion aki un par di aña. Ehecutivo di tanto oficina di turismo y AHATA ta splica nos mas. Ta un acuerdonan cu ta forma parti integral di e acuerdonan cu tin tur pa stimula RevPAR/entrada pa medio di turismo na Aruba. E Aruba Certification Program tin un rol importante den loke ta trata e calidad di servicio y esfuersonan pa sigur stimula esaki y mehora unda cu por. Como tal, aña pasa, na juli, of mediante di aña pasa, ATA a tuma over e programa aki for di gobierno y nos a bin ta maneha esaki. Nos a splica e diferente pasonan cu nos a tuma. Nos a, entre otro, tambe haci investigacion, bou di esnan dunado di trabou, esnan cu a manda participante, cu no a manda, pero tambe bou di ex-participantenan tambe. Pa asina nos bin cu plan awe. Un total te awor aki di 2.800 persona a certifica nan mes te awor aki, y nos meta ta pa sigur e proximo 3 aña pa 100% di hotelnan sigur hotel, permiti mi bisa tambe Aruba Timeshare Association tambe, toto tey, pa sigur e timeshare hotelnan tambe ta certifica. Basically part of the overall program to improve the revenue per available room. That's a comprehensive list of recommendations, one of which is that it was agreed that the industry would attempt to move to 100% participation by its associates within 2 years. And we're moving towards that goal, but not as fast as everyone would like. And so the meeting this morning was basically to try and determine how to move forward, because we're all in agreement that this is something very valuable, but there are some logistical issues that have got to be addressed. It's a 27-hour program, so you're talking a lot of time for the associates to participate in the program, and there are some issues there that have got to be addressed, which we were talking about today. So it was a very good meeting. Y esaki combina cu otro gruponan cu nos ta haya cu tambe ta importante pa nan tambe wordo stimula pa certifica nan mes. Aki por pensa riba taxista, por pensa riba diferente organisacion di gobierno, manera inmigracion. Pues di nos banda, awor aki cu nos a pasa den plan, pasa den diferente ahustacion cu nos ta bay haci, sigur awor aki nos ta bay stimula publicamente tambe y nos ta bay reactiva e maquinaria di mercadeo y sigur contando cu compromiso tambe di hotel y di Aruba Timeshare Association y hotelnan representa pa medio di AHATA, pa asina nos yega na nos meta di 100% di hotelnan ta certifica pa final di aña 2018. One is in agreement that it has value. The problem has been that you're not just talking about a 3-hour segment away from the property, you're talking about the time the person has to take to get there, the time the person has to take to get back, all kinds of other logistical issues. And whilst there are some hotels, Manchivo, for example, La Cabana, have got 100% participation already, others have found that it's more difficult to work with their staff. And that's what we were just talking about today, that it would be good if we could move the location of the training into one of the hotels rather than have the staff have to move away from the property. And we were talking about ways that that could be achieved. So again, it was very constructive. Programa cu en berdad ta pa tur hende cu ta interesa. Y mi ta papia di hotel pasobra nos a reuni entre otro cu nan tambe y nos por a ripara cu rond di ban bisa un 38% di empleadonan ta esnan cu te awor aki a sigui e programa. Cifranan cu nos lo bay verifica tambe cu mas awor aki, pero lo bay traha un schedule specificamente pa e sector hotelero. Mas nos ta como parti di RevPAR document y compromisonan, hotelnan mester ta comprometi. Pero m'a bisa tambe cu tin otro gruponan tambe cu ta importante y e poblacion completo, de facto, ta invita pa tuma parti di Aruba Certification Program cu diferente elementonan nobo. Cual como e unico pilar economico di nos isla, ta importante pa keda analisa mercadonan y bin cu estrategianan pa no solamente atrae bishitantenan pa nos isla, pero tambe con pa sigui genera entrada pa medio di turismo. Dialuna mainta, Comision di RevPAR a topa Minister Otmar Oduber riba diferente punto y a repasa diferente acuerdonan cu ta forma parti integral di e strategianan pa stimula RevPAR pa Aruba.